Shvngbe kaq svng Merry Christmas. Deni tashì lúnlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 46 ciq kèní 56 ciq høq tashì lúnlv́m í longe. Marií Gvray kaq shvringò we. Wekvt Mari nø yadø wae, ngà dòngnøtí vkàngpè svng shvringòe. Ngà pvlacè gø ngà chv́ng kàngpè Gvray taq dvbunge. Kadø íe wani màpǿng we ang vshuqmè svng angí yv́ng ètv̄mv́m bǿngà. Èyv̀ngnøng akvt kèní kukaq mvril nø mvril vrv̀mí ngà svng èshøt ègv̀n lúnmè èvl lunge. Kadø íe wani nònggùn jòrpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwá ngà bǿngà. Ang bø̀ng gø shànshv́re. Ngà svng vpǿ svre vsvng rì kaq nø mvril mvril angí dvsházāòe. Ang ol nònggùn káng we bv̀nlì angí wà bǿà. Shvringshì rì svng nø angí dvkang bǿà. Dugv̀mzø̀rì svng nø upkv́ng rúngdvng kèní dvjáò nø cipshìrì svng mv̀ng angí shvringòe. Svríshìrì vsvng nø gvm we v́mpàí dvkaò nø mvgvmrì svng nø angí vhúng shvlo bǿà. Nøngmaq vkuq vkàng maq svng dv́n yà ngà dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbvng daqà. Abraham nvng ang dvcì cèrì svng dvcì lvpat ang dvsházā nø dvtan daqà wae. Mari nø Elizabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte vl dv́ngí ang chø̀m svng loqá mì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.